Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan arian, nga iti agdama kat adda ijay Abu Dhabi. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin at taga Cagayan Valley from Brian Allen sa Kubo. Makablaawan pa iti Kadang, Pascual, Reyes, kan Agustin family, ti Sitio Bucana, Barangay 10, Parparurok, Vintar, Ilocos Norte. From John Ray Kadang, ti vlogger at taga Vintar, Ilocos Norte. Happy birthday Kimberly Matusalem, kan kablaaw kadagiti pamilyang ti Sitio Corpus, Barukbuk, Isabela. From Nelia Limon. Shout out kada San Manuel P. kan Jasmine Rivera. Bulusan kan led the family ti Bulbulala, Balawan, La Union. From William Bolosan Sr. Joel kan Nancy ti Alcala, Maria Aurora. Carantes, Likod, Layugan kan Ayawan family. From Karen Carantes ti Bagulin, La Union. Gagayem ko ada Marlene Mina, Charis Tanggilid, Manang Feli kan Soledad Valencia ti Zone 3, Buod, Binalunan, Pangasinan. From Leonora Bautista. Tadena Baisa kan Carbonel family. Father ko ani Reynato, Lolo kan Lolak. From J.R. Tadena ti Kawayan City. Nanay Ason, kakabsat ko di Taragarag kan dita Hong Kong. Kan Mabuhay City, Dasmariñas, Cavite. From Connie Sabado. Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith Canoli Andres. From Dalin Pasion. Anak ko ada John Rick, Princess Athena, Prince Kian,
tatay kan nanay ko, daading ko kan amin a De La Cruz kan Matusalem family. Especially linlakay ko ani Ayan De La Cruz from Jenilyn Matusalem ti Dubai. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rian. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ang dagiti padak a subscriber kan kadagiti dumdumngag. Ilingad na klaangan manang itinagan arian. Iti agdama kat addaak nga agtrab-trabaho dito'y Abu Dhabi. Talo atawan kon dito'y kat talumatan atawan a subscriber ak iti YouTube channel yo. Naamwak da ito YouTube channel babaan iti may sa katrabahok dito'y Abu Dhabi. Takanayon na adengdenggan dagiti padas nga ingkay idram-drama. Iso na awis sakmet amang ibinglay iti padas ko ajak tupulos malipatan iti uray kaanuman. Napasamak da iti apadas ko idi agtutubo akpay laang manang. Ulila akon iti ina idi napasamak da ito'y kat dua kami laangan kan ni tatang nga agbibiyag. Makunak spoiled dak gaputa amin nakayat ko kat ipapaay idi ti amak. Sapay ko mamanang tamapilimat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Adakon tatang, agmano ak. Kaasan na ka ti Diyos, anak ka. Nasapa kayo manasimang petita. Imo na kayo pa yung amsyak. Nasapa ngamin analpas may dagiti inobrami iti plantasyon. Isa nakaawid akmat iti nasapa. Hinton bigat kanon nga ituloy may ti daduma pa yung aramidan may ijay. Isumat lagayam Adda na imas amasaysay up ko tatang. Siyempre, enlutok tayo paboritam anak ka. Adobo a karni ti babaw. Wow, nag-iimas ang tatang. Nakarkaro lakat nga rudan amariknak ti bisin ko. Amo ka na banog ka naggapo iti pagadalan. Iso ang nagluto akaun. Kakaisunaan na sapa nagawidag. Malahing ka nga dagpalusan ta umunakan amangan. Apay, nangan kayon, tatang? Saan pa'y? Ang madamdama akto na mangan ta, yinanaklabieg. Agiddan tan tatang. Diyak kayat ti mangan nga agmay-maysa. Malaman lang arudan. Apay, tatang? Nabannog kayo kadi unay itay? Kasla ngamin sa bali ti langayong. Kasla nabambannog kayo unay. Sapay nagluto kayo manon. Ay, awantan niya man na dahito anak ko. Dinak pagdanagan. Kanayon matakas sa tibagayo. Awan ata napatag kaunay kanya kreyan. Awan tirumbeng apagdanagam. Dida kayo nga rodon ti the best father. Wan mata anak ko. Talaga nga aramidak ti amin para ken ka. Agyaman na kiti kanayon na panang taripato yu kanyak, tatang. Jo, adda ka matgaya man. Nasapa ka ita Eksakto. Adda ka mo tin best friend. Adda kaya't mo ipakita ka. Anya ka di dayta? Ha? Makitam ka di daytoy? Dahiti sapatos ko tiket kasawan. Ay, wow! Di arapaap ko sapatos dayta Naimbag man ta nakagatang kan. Siyempre mo't Imbagak ka ni Papa kayat ko unay ti kastoy a klase ti sapatos. Iso kayong gatangan nakbatan. Sa bali talaga ti baknang best friend. Ay, sana all. Kat deserve mo ti maaddan iti kastoy a sapatos. Ta nangangato ti grades mo. Saan kami abak ng akas kada kayo, Jo? Ni tatang laang ti mangmanggad kada kami. Amumot dayta. Kan makitrab-trabaho laang. Makapaapal ka mo. Nagdiag pagatang kamot ka ni tatang mo, kabailan na dayta. Sige kit din.
Among best friend, talaga naglaing ka amang engganyo. Deserve mo mat. Sige kit din. Agpagatang kan best friend. Tapno twinning ta. Talaga nga ipagatang ko day takin ni tatang. Kasta ipagatang mo. Ada ko maibagak kada kayo. Anya day ta anak kao. Tatang, nakita namin di sapatos ni Joe. Diyan ngay kaadalak kan best friend ko. Kas diyan namin di kayat ko sapatos. Sapatos? Saan ay akagat-gatang talaeng iti may sa sapatos mo? Diyan ngay ginatang ta itinapan abulan. Mabalin pa'y mo't day jay saan aya? Tatang mo, daanan day jay. Ni Joe, baro ti sapatos na. Nakababain mo, no syakot daan ti sapatos ko. Riyan, anak, saan mata masapol ka na yun abaro dagiti arwatem tapno saan ka amabain iti gayem mo? Sige mo to na tatang. Arapaap ko ngamin day di sapatos. Sagmamano ay atikas di klase ti sapatos, anak ka. Medyo nangina tatang. Ngam promise, sa anak tong nagkid daw pa iti sa bali, no magatang tayo day dya sapatos. Mata saan taabak ng akas iti gayem mo? Sige iremedyo ti igatang mo iti kas dya klase ti sapatos. Agpaiso tatang? Yes! Nagsingpat ka talaga tatang. Ngam panunutem anak ko narigat abirukan ti kwarta. Saan akanayon maitid ko ti anyaman akayat mo? Wan tatang, bayan nyo, agadala ka na imbag. Tapno saan kayo nga agbabawi iti pananggatang nyo iti sapatos ko. Nasaya at mo't anak ko. Sige, taitid kuntukin ka inton bigat ti igatang mo iti sapatos mo. Nagatang konti sapatos ko. Insuot ko pa yan. Kitaan nyo? Nasaya at mo't nagatang mo gaya man. Ay talaga bagay mo anak ka. Nagkomportable ti saka tatang. Naglok nang kun na nidyo nga astig ka no kitaan. Kanagpada kami pa'y. Bastaan na damday ta anak ka. Wan tatang, siya pa iti kunayo. An nadakday toy, kan kanayon ko apunasan, tapno kanayon an nadalos tilangana. Di kasla kanayon abaraw. Wana tatang. Ay na, naglagan iti saka. Agyaman ak tatang. Well, anak ka. Kabailaklakit day, ipaaykukin ka. Kasta, ti kinapatag mo kanya, kreyan. Permanente ti trabaho ti amak manang Emmy. Pasaray agduduma ti pakitrabahuan na, tapno maipaay na laang ti amin akasapulak, nang runa iti panagadal ko. Gapo tada kami laangan adwa ti agkatakunay-nay nga agbibiyag manang, ikagkagumaan ti amak nga itad ti amin akid daw ko. Adda dagiti gundaway amadlaw ko anabambanog ti amak, ngam tunggal pagdamagak, kanayon nga ibaga na agagangay lakano ti kasjay, gapo iti trabaho na. Gapo ta amin akid daw ket itad ti amak manang, tunggal ada makitak iti gayem ko ani Jo,
maapalak kat ipagatang ko matadagos ka ni tatang. Napigsa tinakam ko nga agkid daw iti amak. Taamok at tinapasnak a panagadal ko ti kayarigan na asupapak ti amin akid dawag kan kuana. Kas iti may sa arabii. Makindawag kada kayo. Anya day tariyan. Ay, kaya't ko kumatiag sukat iti cellphone. Daan nga minon ti cellphone ko. Riyan anak, saan pa'y siguro nga ita? Ha? Gumaapay tatang. Ay, medyo makamkamtod tangamin ita. Nangaro nakatdandan ni manan ti panagbabayad iti matrikulam. Saan pa nga umdas jay na ornong kaw? Ngam tatang, amin nakaklase, nagmamayat ti cellphone da. Siyaklaangan ti daan a modelo ti cellphone na. Kababain pa'y kiti na makitkita da no daki di pagadalan. Anak, saan mo't ang masapaw ang makitulad kakadakwada? Ti importante, mararamat mo pa iti cellphone mo. Ngam tatang, nakababainan at talaga. Nakababain nga usaron iti pagadalan. Maawatak day ta anak ko. Maawatam kumamot ang harigat tagsapol iti kwarta. Saan mo't adakkel ti swildawk iti pakitrab-trabahwak. Kanamumot nga awan permanente at trabaho. Nyamot dun. Kanayon lat na nakasta. Tunggal adadawatak, kanayon nakasta ti bagayong. Saan aga po ta saan ka akayat nga igatangan riyan? Ngam kaya't ko amaamuam asaan nga amin akid dawam kat magunod mo. Tatang. Ngam di ka agdanag ta ikagumaak ti makairemedyo iti paggatang mo. Isunalaeng ta saan kumapay nga ita, anak ko. Sige no isuti ko nayo, tatang. Kadag iti naglapas nga aldaw kat sabali ti riknak. Nagbita mabanugak. Inton kuan agal-ala kaon. Sa anak mo tasigod na kastaw. Tamok. Awanan ti sigod asakit kaw tanabayag mo ten asaan adimikar. Ay, sapay nasken nagsapolak iti sideline kaw. Tadaman daw dawatan kanyak ti anak ka. Amangan no banog ko lang daytoy. Ti nasaya at mapanak iti balay daamo. Komporme man ti maaramid ko ijayen. Isupay ti itangdan na kanyak. Sapay ko matat sumaya at matanteriknak. Masapol ang makatagedak tapno maipaay ko ti kayat ni Rian. Masapol a paliiwak mo teriknak. Tano kastoy lata. Amang ano masapol nga inakon iti sigod a pagpatpacheck apak. Nasken ana salun atak akanayon para iti anak ko. Naimbag nga oras yo, doktora. Naimbag abigat yu ba't, Mr. Leon? Agtugaw kayo? Agamanak, doktora. Kumusta mo ti marikrik na yu iti napalabas nga aldaw, kalpasan ti check-up yu? Marik na ka, mabiita ka, mabambanog ita, doktora.
Kanayon ni agal-alak nga oray saan mo't anadagsan unay tububraag. Anya pa'y, Mr. Leon. No daduma, kasla agpigpigirgirak. Kasla kanayon anagdagsan ti barukong kao. Mr. Leon, kas may basar iti resulta ti check-up yo'y tinapalabas nga aldaw. Kas laking maro ti kondisyon nyo. Anya ti kayat ti asawan, doktora? Kimaro ti sakit yo iti puso. Masapo labantayan nyo day ta na imbag. Ay, kasta ka di, doktora. Masapol nga isaganaan nyo ti mas naing-ingat apan nakaagas yo. Ken ti posible apan nakaoperayo. Ay, doktora, awan ti kwartak para iti bagbagayong operasyon. Maawatan kayo. Isa masapol nga annadan nyo ti bagiyo. Iresetaan kayo ti agas ken masapol asurutin nyo dagiti maiparit nga aramidin nyo. Wen, doktora. Sige, mabitlaeng ta iresetak dagiti kasapulan nyo nga agas, Mr. Leon. Nagsaor ka talaga, Jo. At damanon baro a gamit mo. Ngam siyak, ultimo jay daw tawatag a baro a cellphone ka ni tatang ko. Awan pa'y laeng. Amang ano di mo matimpalawag ka ni tatang mo, masapol aso katamon ti old model a cellphone mo. Imbaga kon, ngam ko na ngayon tun sumaruno ka no laengan. Awan ka no pa'y budget na iti data. Makapasurun na ron. Amang ano talaga amot ni awan pa'y ti maigatang na. Iso akas di timbaga na kan ka. Ay, jaka mo. Kasla di na kayatan nga ito dagiti daw-dawatag kan kwa na. Puro pa nagimpod datan ti bagbaga na kanyak. Riyan. Amang nadamot pagdaldalanan ni tatang mo. Diyak mo Basta ti amok, unfair. Kaya't ko lamot ti madaan iti baro a cellphone. Ngam, kasla nakarigrigat na itan nga ipaay. Suruna ka talaga. Riyan, saan kumakasta? Di mo pa amon niya ti pagdaldalanan ti amam. Aw mo ti pagbaga na kanyak. Kasano ko maamamwak ngay? Paliiwam Rumbang nga takwatem, no ada pagdaldalanan na. Diyak mo. Basta, diyak pala kayo ta panunutan. Talaga nga minamasuruna. Kinasingpet kan panagbalin a responsable, awanan ti umasping pa iti amak manang Emmy. Ipaay na ti amin akid dawek, nga uray madlaw ko ano daduma ket agked-ked tirik nana. Gapo siguro iti apal ko kadagiti kaadalak, tinarigagayak ti maadaan iti baro a modelo a cellphone, nga amok a talaga asaan akabaalan nga ited adagos ti amak. Jakman amo noon niya ti simrek idi iti panunot ko. Tadyak pulos inkonsidera ti sitwasyon mi kadagidi agundaway. Iti pa naglabas ti aldaw, kanayon amaladaw nga agawid ni tatang. Kat madlaw ko akanayon akasla nabanbannog kan imresan ti bagina. Ngamjak day taing kano. Nagpailuyo sak iti panagpasugnod ko. Kat kasla naawananak iti ganas a makilanglangan kan kuana. Aging ga iti may sa arabii, apan nakaladaw manan nga agawid ni tatang. Naladaw kayo manan asimang patatang, kan kasla na bambanog kayo unay.
Di nakpagdanagan anak ko. Gagangay laeng daytoy ata nagkapuak nga rod iti trabaho. Ay, wun gayam. At nasorpresa ken ka. Anya day tatang. Amo ka nabayagain at tartari gagayam ti maaddaan iti kastoy. Ha? Cellphone? Dayta de kayat mo a cellphone saan ka day? Pasensyakan anak ko no italaeng anagatang ko dayta. Prioridad ko nga mindag iti daduma a paggastusan ta. Apay ginatang yu pay laeng. Nabaybayagan nga imbagak daytoy kada kayo. Siyak laeng ti kadaanan ti cellphone kada kami nga aggagayem. Ay, sana balita at daitan anak ko. Matagikwamon ti tartari gagayam akita ti cellphone. Aramidan nyo diti balay. Kunak na napan kayo nagtrabaho. Ay, kuha anak ko. Nasapa ka nagawit ta. Mating amin teriknak. Apay asandak nga inawagan. Imbagayo ko makanyak Tsaka't nagdandanak ka riyan. Ang awanan yaman na daytoy. Yinanaklaeng sumaya at tumutlaang teriknak. Masansan amadlaw ko akasla na bambanog tilangayo. Ang mga noon nyamat daytan tatang. Nasaysaya at siguro nagpakita kayon iti doktor. Ay, isupay agastos dayta. Kanakunakmutain, awan anyaman na daytoy. Nakarkaro agastos no kumaro dayta arikrik na anyo tatang. Isa apang nga asiyo. Di yo yalang-alang no anyaman dayta marikrik na yo. Wan ka di anak ko. Alan, yung kaagbalusan. Yinanaklabit daytoy tapno sumaya at teriknak. Apay nga takas to'y tiriknak. Madandanaga na kajak amo noon niya ti makagapo. Agtib-tib bayo Adak nga agpayso di ti pagadalan. Jak mat simrak iti klasik. Kinay kayat kun ti ada dito'y library. Nga uray awan mo tar aramidak dito'y. Apay nga tae. Ha? Ada umawawag kanyak. Numero mo't lang ti agparparang. Sino nga taday ito yung umawawag? Doktora, ayan ni tatang ko. Si Kanirian, ti anak ni Mr. Leon. Wan, siya nga ro, doktora. Anya tinapasama ka ni tatang. Sa dino ti ayan na. Ada iti ICU ti amam. Kat delikado ti kasasaad na. Anya? Anya ti kaya siya asawan, doktora. Nabayagan nga ada sakit ti puso ti amam. Kat itay, nagkulaps ka no, kabayatan nga adda iti trabaho na, kung natin ang itaray kan kwa na diti ospital. Saan apod no dayta, doktora? Apay adyak na amon nga dagayam sakit ti puso ni tatang. Sigudan nga amuna ti maipapan iti sakit na. Nasdaawak nga rod, tanabayag asaan ang nagpa-check up ti amam. Mabalin adi na kayat nga agdanag ka. Iso adi na impakaam mo nga adda sakit na.
Doktora, agimbag ka di pa'y ni tatang. Aramidan nyo kumaamin na kabailan nyo. Tapno maispal ti amak iti paggad. Aramidan mi amin akabailan mi. Nga masapol nga isaganam ti bagim. Talaga kritikal ti kasasaad na. Sana mabalin ang mapukaw ko ni tatang ko, doktora. Pangaasiyo, aramidan nyo ti amin. Diyak kaya't amatay ni tatang ko. Tatang ada akon. Rian, anak, nasaya at tatakan. Tatang, pasensyakan. Nudyak man lang naduktalan nga dagayang sakit mo. Apay adi mo yung bagbaga kanyak, tatang. Diyak kaya nga agtanag ka, anak. Diyak kaya't ama inay nakpay hapang panunutam. Kaya di ka agit daw iti pasensya. Awan basula mo, anak ko. Adda tatang, nagaduti nagkurangak kada kayo. Diyak inikan patagdagit impakpakita yu kanya. Tilatan bukod ko apagragsakan ti pinampanunot ko. Anak, iti ka anaman. Diyak pinanunot dagiti nagkurangam. Ipat ka unay, anak ko. Agimbag ka pa'y tatang. Di ka sumuko. Pangasim. Rian, anak. Diyak kay yati agbalin abagan mo. Saan tatang? Hindi ko masawan dayta. Kasapulan kayo tatang. Ijay silid ko itil lakas sa itisero kamak ada mabalin mo nga aramatan no may tuloy mo dagiti arap ko para kan ka nga oray awanak ton. Di ko masawan ti kasto tatang. Saan kayo mapukaw kanyak tatang? Lagi amin abilin ko Rian ipat kaunay saan tatang? Di ka kinam. Lumaban ka tatang pang-asip. Di na ko mapampanawan. Nadaw di magin pat ka anak ko. Tatang, saan? Saan ka panawan? Tatang!
Kasla tagtagainap ti napasamak manang. Iti apagdarikmat, napukaw ko ti patpatgag unay nga amak. Jak impagarup nga dagayam na dagsen asakit ti amak. Di na impakpaka mo kanyak, ta di na kayat nga agdanagak. Kan di na kayat ti agbalin apadagsen kanyak. Nagsakit manang, kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi akan nito. Nagado ti nagbabawyak. No apay ajak ingkan kano ti makitkitak idi alangan ni tatang. Tunggal marabyan idi nga agawid manipod iti trabaho na. Ayat na laeng ama itad amin akid-kid dawag kan kuana. Kat nalipatak pa'y tinagyaman kan kuana iti naudi nga impaay na akid-kid dawag kan kuana. No nasapa na amwak ti sakit na, nalabit ana ipaagas ko. Kat aging gaita, si bibiyag pa'y kumaday di tatang. Ngamuray anya pa'y ti aramidak, jakon maisubli pa'y ti biyag day di tatang. Ingka gumaak nga rod at tinungpal amin abilin na kanyak, nang runa ti panagturpos ko iti kolehyo, babaan iti nakalamang nga alahas day dinanang nga indulin ni tatang. Katap no makailiw-liwagak, pinadas ko tinag-apply dito abroad, kat napagasatan akmet. Aging gaita, arig na nga idikalman laeng anapasamak day di apagteng ti biyag ko manang. Nalaos ti panagbabawik, ngam amok adjakon maisubli ti napalabas. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Rian. Rian, pagayam ko, kabayatan ti panang tadbiag mi iti padas mo. Jak malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Kasla marikriknak ti saem anariknam, ken marikriknam agpapan ita. Nasakit ti mapukawan iti nagannak. Ket husto ti araramidem, adi mo liplipatan ti amam, karaman meten day di inam, iti anyaman aparabor a maaawat mo. Tano saan agapu kadakwada, awan ka kuma iti agdama akasasaad mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isus.